Esodo capitolo 12, Exode chapitre 12, 13 a 14. 13 à 14. Lo leggo in francese, ognuno legge nella sua lingua, Je lis en français et chacun lit dans sa così langue. guadagniamo un po' di tempo. Comme ça, on gagne le temps. Exode 12, 13, 14, 12, scusate. Exode 12, Da 12 12 à 14. Qui l'ho tagliato, a casa puoi leggerlo anche piano piano tutto il capitolo. Ici, j'ai coupé, mais à la maison, tu peux lire tous les chapitres. Cette nuit-là, je passerai dans le pays d'Égypte et je frapperai tous les premiers-nés du pays d'Égypte, depuis les hommes jusqu'aux animaux. Et j'exercerai des jugements contre tous les dieux de l'Égypte. Je suis l'Éternel. Le sang vous servira de signe sur les maisons où vous serez. Je verrai le sang et je passerai par-dessus vous. Il n'y aura point de plaie qui vous détruise quand je frapperai le pays d'Égypte. Vous conserverez les souvenirs de ces jours et vous les célébrerez par une fête en l'honneur de l'Éternel. Vous les célébrerez comme une loi perpétuelle pour vos descendants. Eterno nostro Dio, nostro Padre, Éternel notre Père, siamo veramente grati davanti a te in questo giorno. nous sommes vraiment reconnaissants devant toi ce soir. Mentre stiamo riflettendo su quello che Cristo ha fatto per noi, Pendant que nous sommes en train de refléter ou de voir ce que Christ a fait, mentre stiamo girando tutto attorno a quello che Cristo ha fatto, pendant que nous sommes en train de regarder tout ce que Christ a fait, ti diciamo grazie. nous te disons merci. Perché sei tu, Padre, che sei questo Cristo. Parce que c'est toi, Père, qui es ce Christ. Lasciando il cielo, Tu as laissé le ciel, portando la carne, tu t'es mis dans la chair chiamandosi Gesù et tu t'es appelé Jésus per venire a salvarci. pour venir nous sauver. Ti ringraziamo Nous te remercions tutto il nostro cuore, Signore. de tous nos cœurs, Seigneur. Dio di Abramo, di Isacco e di Giacobbe. Le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Colui che non ci lascia nella schiavitù C'est lui qui nous n'abandonne jamais dans l'esclavagisme. e che ci tira da ogni schiavitù. Et c'est lui qui nous délivre de tout l'esclavagisme. Nel nome di Gesù. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Au nom de Jésus. Signore, grazie. Seigneur, merci. Apri i nostri occhi, Ouvre nos yeux, apri i nostri orecchi, ouvre nos oreilles, il nostro cuore. nos cœurs, Possiamo entrare que nous pouvons nella entrer rivelazione dell'opera della Pasqua. dans la méditation de l'œuvre de la Pâque, Nella rivelazione. dans la révélation de l'œuvre de la Pâque. E oggi parliamo del sangue, Et aujourd'hui, nous parlons de sang, che entriamo nella profondità del sangue. que nous puissions entrer dans la profondité du sang. Nel nome di Gesù. Au nom de Jésus. A te la lode e la gloria. À toi la louange et la gloire. Ogni cosa che non è tuo Ce qui n'est pas de toi sia distrutto completamente soit détruit complètement e fuori dalla nostra vita, et dehors de nos vies, fuori da questo luogo. dehors de cet endroit. Proclamiamo la tua gloria, Nous proclamons ta la gloire, tua vittoria. ta victoire. Amen. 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 Prendete posto nella presenza di Dio. Prenez place dans la présence de Dieu. Allora, oggi abbiamo letto un passaggio qua. Aujourd'hui, nous avons lu un passage, Exode 12, 12, 14. Questo passaggio si dice che questa notte io passerò nel paese di Egitto. Cet passage dit, cette nuit-là, je parcourais l'Égypte. Io voglio che ognuno di noi prenda questa parola come se proprio questa sera. Moi, je veux que chacun de nous prenne cette parole comme si c'était ce soir. Non prendetelo soltanto come l'altra sera. Ne prenez pas cela comme l'autre Ha soir. detto questa sera Il a dit, ce soir, io passerò je passerai sopra au-dessus, tutto il paese di Egitto. au-dessus de l'Égypte. Passerò sul paese d'Egitto Je e castigherò Et je tuerai tutti i primi nati del paese d'Egitto tous les premiers nés du pays.
dagli uomini fino agli animali. des hommes jusqu'aux animaux. E io eserciterò il giudizio contro tutti i dei Je mettrai ainsi à l'exécution mes jugements contre tous les dieux dell'Egitto. de l'Égypte. Sono l'Eterno. Je suis l'Éternel. Ascoltate cosa Dio ha detto, che io giudicherò tutti i dei dell'Egitto. Écoutez ce que Dieu a dit. Moi, je jugerai tous les dieux de l'Égypte. Alleluia. Amen. Allora, per giudicare tutti i dei dell'Egitto, Pour juger tous les dieux de l'Égypte, Dio ha mandato almeno 10 piaghe. Dieu a envoyé, disons, 10 plaies. Però prima di fare 10 piaghe, di mandare questo 10 piaghe, Avant d'envoyer ces 10 plaies, Dio manda Mosè. Dieu a envoyé Moïse. Ha detto, va, non voglio andare dove ha incontrato Dio, lo prendiamo direttamente per fare breve, che Mosè è già in Egitto. Je ne vais pas parcourir là où Dieu avait pris Moïse, mais faisons bref, Moïse est déjà à l'Égypte. Mosè, Dio le ha detto che va dal faraone, Dieu a dit à Moïse, va vers Pharaon. io chiuderò il suo cuore Moi, je fermerai son cœur. e lui rifiuterà farvi uscire da questo paese. Et il ne vous laissera pas sortir de ce pays. Ma dopo io mi farò glorificare. Mais Tutto après, je me ferai glorifier. Mosè sapete che ha fatto un po', ma come fai tutto quanto? Però ha detto, allora, Aarone sarà la tua bocca e tu sarai Dio per lui. Et nous savons comment Moïse a essayé un peu de parler avec Dieu. Et Dieu a dit, Aaron sera ta bouche et tu seras Dieu pour lui. Andate, allora la prima cosa, ditele che io voglio che il mio popolo esce da qui per servirmi. L'altro Bibbia dice che per adorarmi e l'altro per rendermi un culto. Dieu a dit, moi je veux que mon peuple sorte de l'Égypte pour aller m'adorer. D'autres versions disent, aller me servir. Et d'autres versions disent, aller me rendre culte. E quando lui rifiuterà, Dio ha detto lui rifiuterà. Dieu a dit que Pharaon va refuser. Ma voi fate un segno davanti a Faraone. Mais il a dit, vous ferez un signe devant Pharaon. Il segno Le signe, non è fra i 10 piaghe. ce n'est pas pour le 10 plaies. No, non è insieme dentro Ah, le 10 piaghe. ce n'est pas au-dedans de 10 plaies. Ha detto fate questo segno. Il a dit, fais ce signe. E facendo questo segno, Il a fait ce signe per far dire a Faraone che ecco il segno che l'Eterno è con noi, vuole che noi possiamo uscire per andare ad adorarlo. En faisant ce signe, c'est pour dire au Pharaon que voilà, Dieu est avec nous. Laisse-nous, nous voulons sortir pour aller l'adorer. Allora lui ha chiesto, ma qual è il segno che volete fare? Et il a demandé quel est le signe que je vais faire. Faraone ha chiesto, ma chi è Dio? Chi è l'Eterno? Pharaon a demandé à Moïse qui est Dieu, qui est l'Éternel. Ha potuto sfidare l'Eterno dell'esercito. Il a défié le Dieu, l'Éternel des armées. È meglio sfidare qualcuno che è come te e non sfidare qualcuno che tu non vedi, è invisibile, è una pazzia. C'est mieux de défier quelqu'un que tu vois comme toi. Mais défier quelqu'un que tu ne vois pas, c'est une folie. Pazzia, voilà. Allora Dio dice Mosè dice a Aarone, butta la tua verga per terra. Et Moïse a dit à Aaron, jette ton bâton sur la terre. Perché lui ha già fatto l'esperienza dietro le quinte. Parce qu'il avait déjà fait l'expérience avec Dieu avant. Per riprendere questo bastone. Et après, reprendre ce Ma una bâton. cosa che Mosè non sapeva Mais une chose que Moïse ne savait pas, è quello che sta vedendo adesso. et c'est ce qu'il voyait E quello maintenant. che voglio dire, aprire un piccolo parentesi. C'est que je vais ouvrir une petite Il parenthèse. giorno che noi capiremo Dio come Dio, lui non sarà più Dio. Le jour que nous allons comprendre Dieu comme Dieu, il ne sera plus Dieu. Quando ha detto a Mosè, butta la tua cosa, l'ha buttato, tiralo per coda e tirato, lui non sapeva che dopo succederà tante altre cose. Lui non sapeva. Quand il a dit à Moïse, jette ton bâton, et il a jeté, ça transformé au serpent, il a dit, prends par la queue. Il ne savait pas qu'après, il y aura beaucoup de choses qui vont Per dire a encore. voi, a noi tutti quanti, gli uomini di Dio sono prima uomini
e poi servono Dio. pour nous dire que les hommes de Dieu sont premièrement les hommes et après ils servent Quindi Dieu. non sanno tutto. Donc ils ne savent pas tout. Se devono anche loro impegnarsi proprio per ricevere le rivelazioni. Donc ils doivent aussi se donner vraiment pour recevoir la Più vanno in révélation. profondità Plus il va dans la e più Dio profondeur, li rivela. plus Dieu les révèle. Però ci sono certe cose che sono proprietà privata di Dio per la sua gloria. Et pourtant, il y a certaines choses qui est propriété privée de Dieu pour l'éternité. Dio non ti dirà mai che domani, cioè come se non ti dirà mai il tuo futuro a 100%. No, non è Dio. Non te lo Dieu dirà. ne te dira jamais ton futur à 100%. Ti dirà, se tu mi credi, Il te dira si tu me crois, ti porterò per esempio a Lugano. je t'amènerai par exemple à Lugano. Ti dirà la finalità. Il te dira la fin. Ma le vie dove lui ti porterà non li potrai dire a te. Mais le voie qu'il te portera, il ne peut pas te dire. Ti potrà portare tramite magari quello lì di montagna che c'è qui, come si chiama? Monteceneri. Monteceneri. Il peut peut-être amener via Monteceneri. O magari ti può portare qui dall'autostrada diretto. Ou peut-être il peut te porter de l'autoroute directe. O magari ti può portare da Luino entra in Italia e poi torna da così. Ou peut-être il peut Et Dio. t'amener de Luino, tu entres en Italie et puis tu retournes Quindi encore. Mosè non sapeva niente. Donc Moïse ne savait rien. Lui sapeva soltanto come ammaestrare il modo di buttare e poi di riprendere. Il savait juste la façon de jeter le bâton et de reprendre. E non deve prenderlo dalla testa, Et il savait qu'il ne pouvait pas prendre cela de la tête. perché la testa è riservato per qualcuno che deve scacciarlo. Parce que la tête était réservée pour quelqu'un qui devait L'écraser. l'écraser. La testa non era il suo problema. La tête n'était pas son problème. Qualcuno altro doveva preoccuparsi della testa. Il y avait quelqu'un d'autre qui devait se Lui prendre doveva soin de prendere la la tête. coda. Lui, il devait prendre que le queue. Allora Mosè ha buttato, Moïse a no, jeté, cioè Aaron ha buttato Aaron a jeté, e è diventato serpente. et le bâton se transformó en serpent. Quando è diventato serpente, Quand le bâton se transformó en serpent, la Bibbia dice la Bible dit, anche i saggi e maghi, tutti quello che loro, la gente occulta che sono vicino a Faraone, hanno buttato il loro bastone, si è trasformato anche al serpente uguale, tale uguale quello che ha fatto Mosè. et il y avait aussi des magiciens de Pharaon, ils ont aussi jeté leur bâton et ça transformé aussi au serpent même que Moïse avait, Aaron avait jeté. La curiosità grande è qui che di vedere che Dio ha fatto un miracolo La curiosité grande que nous voyons ici, Dieu a fait un miracle e il diavolo ha fatto anche il suo miracolo. et le diable aussi a fait son miracle. Guardando tutti questi serpenti, Regardez tous ces serpents, erano uguali. ils étaient égaux. Stessa lunghezza, forza, grande, tutti uguali. Ils étaient égaux. E la Bibbia dice che Faraone ha chiuso il suo cuore. Et la Bible dit Pharaon a fermé, a endurci son cœur. Perché se Dio può fare questo, Parce que si Dieu peut faire ceci, e anche la mia gente può fare la stessa cosa, et mes personnes, mes magiciens peuvent faire la même chose, perché devo credere a questo Dio? alors pourquoi je dois croire à ce Dieu? Ecco per quello che questi giorni tu devi credere che quello che un uomo non può fare, in questi 3 giorni Dio può farlo per te. C'est pour cela, pour ces 3 jours, tu dois croire que ce que les hommes ne peuvent pas faire, Dieu est capable de faire ça pour Un toi. caso che era talmente difficile per te, Un cas qui était vraiment difficile pour Dio toi, può farlo in questi 3 giorni. Dieu peut le faire pendant ces 3 jours. Dio può farlo. In Dieu questi peut 3 faire giorni. cela. Alleluia. Amen. Allora, se vi ricordate nel versetto che aveva detto prima, Si vous vous rappelez dans les passages qu'on avait lus avant, e la Bibbia dice che, scusate, voglio rileggere questo versetto, Exode, Esodo capitolo 12, Exode 12, 12 à 14. ma però non leggerò fino a solo 12, Je vais lire juste 12. dice così, l'ultima parte del versetto, Dernière partie du verset. dice così, et j'exercerai de jugement contre tous les dieux d'Égypte, et j'exercerai le jugement contre tous les dieux de l'Égypte. Allora, la Pasqua, La Pâque,
che noi stiamo parlando que nous sommes en train de parler, non è soltanto che il popolo di Israele sta uscendo. ce n'est pas seulement que le peuple d'Israël était sorti. Nel piano di Dio, Dans le plan de Dieu, l'Egitto era la nazione più prospera, più forte, più grande in tutte le dimensioni nel mondo intero. l'Égypte était une nation plus forte, plus parmi toutes les nations de la terre. Ma nello stesso momento ci sono stati tantissimi dei come mai in nessun paese sulla planeta Terra. Mais dans le même moment, il y avait plusieurs dieux que partout dans le monde. Il n'y avait pas un pays qui avait plus de dieux que l'Égypte. Leggendo qua noi possiamo notare quale era il piano di Dio. Donc, en lisant ici, nous pouvons noter quel était le plan de Dieu. Ha detto questa notte io passerò sopra il paese d'Egitto. Il a dit, cette nuit, je parcourais l'Égypte. Ucciderò ogni primo come genito di tutto il paese, dagli uomini agli animali. Et je tuerai tous les premiers-nés du pays, des hommes aux animaux. Dio poteva fermarsi qua, Dieu pouvait s'arrêter là. ma no, Dio dice così. Non, Dieu a dit ceci. Vuol dire che questo è obbligatorio. E io eseguirò giudizi contro tutti i dei dell'Egitto. E punto, sono l'Eterno. Et je mettrai ainsi à l'exécution mes jugements contre tous les dieux de l'Égypte. Quindi, Point, je suis l'Éternel. allora, il primo segno Premier signe, era di fare uscire il serpente. c'était de faire sortir le serpent. Faraone vedeva soltanto il serpente. Pharaon voyait seulement le serpent. E maghi vedevano solo il serpente. Les magiciens voyaient seulement le Ma serpent. Dio ha dato un messaggio. Mais Dieu a donné le message. Ecco sono arrivato Voilà, je suis arrivé per far uscire il mio popolo. pour faire sortir mon peuple. Però Mais ho un altro scopo molto importante da regolare in questo paese. il y a encore un cas très important à résoudre dans ce pays. Io giudicherò tutti i vostri dei. Moi, je jugerai tous vos dieux. Allora, quando lui ha fatto uscire il serpente, Quand il a fait sortir le serpent, e i serpenti di tutti i maghi, et le serpent de tous les magiciens, vuol dire che Faraone era circondato dalle persone più potenti di occultisti, delle persone che fanno delle cose grandissime e fortissime. donc Pharaon était secouru par des personnes, les occultistes, des personnes qui faisaient des choses grandes. Perché fare quei numeri che ha fatto Dio, che loro possono copiare, non è una cosa di scherzare, deve essere in un certo livello spirituale fortissimo. Parce que faire ces signes que Dieu avait fait transformer les bâtons en serpents, ça ne peut pas donner à n'importe qui. Ça veut dire qu'ils étaient au niveau un peu supérieur. Quindi tutti questi saggi, magi, tutte queste persone che rappresentavano i grandi capi di tutti i dei dell'Egitto, che erano vicino a Faraone, hanno fatto uscire i serpenti, però questi serpenti, il serpente di Dio li ha mangiato tutti. Donc, tous ces magiciens, ces sages qui entouraient Pharaon, ils avaient fait sortir des serpents. Mais il y a une chose, le serpent de Moïse avait mangé tous ces serpents de magiciens. Dio ha detto farò un segno davanti a lui. Dieu a dit, fais un signe devant lui. E questo segno è, Et ce signe est, sono arrivato, io sono l'Eterno. je suis arrivé, je suis l'Éternel. E ha mangiato tutti i serpenti. Et il a mangé tous les serpents Che è entrato in un bastone. qui est entré È dans entrato un in un bâton. serpente, scusate. È entrato in uno solo serpente. Tous ces serpents de magiciens, de sages, est entré juste dans un seul serpent de Pharaon Senza et che de questo Moïse. serpente diventa grasso, Ça devait être que ce serpent est devenu gros, senza che Ah. questo serpente diventa grasso. sans que le serpent de Moïse puisse devenir gros. Donc, tutte quelle magie, tutte le cose che il nemico che fa contro di noi, se noi abbiamo Cristo, tutto questo sarà inghiottito nel nome di Gesù Cristo. Donc, tout ce que l'ennemi fait contre nous, si nous avons Dieu, si nous croyons en Dieu, tout cela sera englouti en nous au nom de Jésus-Christ. Sono entrato dentro con le loro come veleni. Ces serpents ont entré dedans des serpents de Moïse avec leur venin.
che potevano fare, perché quello di Mosè era solo uno. Parce que celle de Moïse était seulement un. Quello che la Bibbia non dice. C'est que la Bible n'est pas dit. Se quello di Mosè ha mangiato gli altri, Si le serpent de Moïse avait mangé les autres, cosa vuol dire questo? Gli altri attaccavano quello. donc ça veut dire que les autres serpents attaquaient les serpents de Moïse. Volevano ammazzare quello che è il serpente. Ils voulaient tuer le serpent de Moïse. Ma l'unico serpente Mais l'unique serpent ha ucciso tutti e li ha inghiottiti. a tué tout et il a mangé. E Mosè ha preso nella coda, Et Moïse a pris le serpent par le è queue ritornato il bastone, la et verga, s'est transformé senza grandire, sans grandir, senza cambiare la forma iniziale. sans changer les formes d'avant. Era un segno più potente per dire che ecco, sono qui, finito, vi mangio già tutti i dei. Ça, c'était un signe très important pour dire que voilà, je suis là et je mangeais tous les dieux. Se Faraone Si Pharaon e la sua gente et ses agents, avevano capito il messaggio, s'ils avaient compris le message, nessuna bestia, aucun animal, nessuna persona aucune personne poteva morire. pouvait mourir. Per poter dire che se tutti i nostri serpenti sono dentro questo bastone, Il pouvait dire que si Finito. tous nos serpents sont au-dedans de ces bâtons, prendilo e vattene. prends de ton peuple et allez-y. E vattene. Et allez-vous. Ma come testardo, Mais comme il n'avait pas compris, comme il était têtu, petit, allora ha insistito anche se questo veniva da Dio. il a insisté même si cela venait de Dieu. Quindi qui questo segno Donc, ce signe ci ha fatto vedere nous a la fait voir volontà di Dio la volonté de Dieu, di distruggere tutti i dei dell'Egitto, la volonté de Dieu de détruire tous les dieux de l'Égypte, affinché tutto il mondo sappia che Egli è l'Eterno, afin que tout le monde sache que lui est Dieu. è l'unico, Il est l'unique. non c'è nessun altro, Il n'y a pas un autre. ma non hanno capito. Mais ils n'ont pas compris. Lasciami dirti che non lo so quanto è testardo o testarda la cosa che ti stai tenendo nella schiavitù. Je ne sais pas combien est-tu la chose qui te retient à l'esclavagisme. Perché questi 3 giorni stiamo parlando di questo esclavagismo, Parce que ces 3 jours, nous sommes en train de parler de l'esclavagisme, di tutto quello che possiamo fare per uscirne. de tout ce que nous pouvons faire pour sortir. Dio è al di sopra di ogni potenza. Dieu est au-dessus de toutes les puissances. Il nostro Signore Gesù è al di sopra di ogni macumba, magia e stregoneria. Notre Seigneur Jésus est au-dessus de tous les fétiches, sorcelleries. E lo Spirito Santo è al di là di ogni cosa che non può che pensa di essere forte, ma col suo fuoco può bruciare tutto. Et le Saint-Esprit est au-dessus de toutes les choses qui pensent qu'ils sont forts, mais avec son feu, il peut détruire tout. Allora, quando è iniziato, dopo ha detto che voi, e dopo che io castigherò questo popolo e questo paese e i loro idoli, ha detto che voi conserverete il ricordo di questo giorno. Il a dit, quand il a dit, je jugerai ce pays et ce Dieu, il a dit au peuple israélite, rappelez-vous de ces jours. Alleluia. Ricordatevi di questo giorno. Rappelez-vous de ces jours. È quello che stiamo facendo adesso. Et c'est ce que nous sommes en train de faire maintenant. Da lunedì fino a domenica. De lundi jusqu'au dimanche. Sabato non saremo qui perché abbiamo il Shabbat de Shabbat. Samedi, nous ne serons pas ici parce que nous avons le Shabbat de Shabbat. Però finiremo domenica. Donc nous allons finir le dimanche. Vediamo velocemente questi 10 piaghe. Voyons rapidement ces 10 plaies. Al di là del segno del serpente. Au-delà de signes de serpent. E non erano le cose strane, le cose così da buttare. Ce n'était pas des choses comme ça à jeter. Primo piago, la prima piaga, Premier plaie, gli acqui sono cambiato in sangue. l'eau est changée en sang. Dio ha dato il primo piaga, ha detto vai a dire, tu esci presto la mattina, Dieu troverà a, Faraone
Dieu a donné le plan à Moïse. Tu sors très tôt matin pour aller vers Pharaon. Perché? Pourquoi? Perché a quel tempo lì Faraone andava ad adorare i suoi idoli. Parce qu'à ce temps-là, très tôt matin, Pharaon allait adorer ses idoles. E prima piaga, guardate caso, è che il segno era del sangue. Et premier plaie, regardez le cas, le premier plaie c'était le sang. E da quale sangue? Da che parte è venuto? Et de quel sang, de quelle partie est venu? E Faraone lo vedeva. Et Pharaon voyait cela. Mosè e Aaron ha preso il bastone. Moïse et Aaron ont pris les bâtons. Da quale bastone? De ces bâtons, Da quale? Da quale? Di quel bâton? de on quel parle? bâton? Ah oui, de quel bâton, pardon? E Dio l'ha detto, da questo bastone che era cambiato in serpente. Et Dieu leur a dit, le même bâton qui était changé en serpent. Vuol dire che quel bastone che aveva mangiato tutti questi dei, Donc ça veut dire que le même bâton qui avait mangé tout le Dieu. e quando Aarone ha toccato il punto dell'acqua, Et quand Aaron a touché le débit de l'eau avec le bâton, tutto la fiume Nile è diventato sangue. tous les eaux de Nil est devenu sang. E tutte le come on dit riso in italiano? Ruscelli sono diventate sangue. Tous les roseaux est devenu le sang. E tutte le sorgenti è diventato sangue. Et tous les sources est devenu du Ma sang. lui ha toccato qui davanti a Faraone, Mais il avait touché juste devant Pharaon. ma il sangue è uscito anche nella sorgente. Le sang est sorti jusqu'à la source. E nessuno poteva bere. Et personne ne pouvait boire. Primo miracolo. Premier miracle, Non è un miracolo per caso. ce n'était pas un miracle pour un cas. Ha fatto uscire il sangue. Ha fatto Faire uscire il sortir sangue. le sang. E nell'ultimo miracolo, Et le dernier miracle, per fare uscire il suo popolo, pour faire sortir son peuple, c'era il sangue poi. il y avait aussi le sang. Però torniamo. Tournons un peu. Il secondo cos'era? Seconde, qu'est-ce qui était? La Bibbia parla, questo era in Esodo capitolo 8, 1 a 25, dice che ha fatto uscire le grenouille, quelle le rane. Et la Bible dit ici au Exode chapitre 8, Dieu a fait sortir le grenouille. E nel primo miracolo, Premier miracle, primo piaga, premier plaie, e i suoi maghi hanno fatto la stessa cosa. les mages ou les magiciens ont fait la même chose. Però la persona che ha ritirato l'acqua era Mosè, non loro. Mais la personne qui avait, Che ha pulito l'acqua. la personne qui avait purifié l'eau, c'était Moïse. Ce n'était pas Secondo eux. piaga, Et le rane. seconde plaie, les grenouilles. E questo, come ho detto, da 8, capitolo 1 a 25. Ce que je dis, Anche i chapitre maghi 8, l'hanno verset fatto. 1 à 25. Anche i maghi l'hanno fatto. Même les magiciens avaient fait. Anche i maghi l'hanno fatto. Même les magiciens avaient fait cela. E terzo piaga, Et le troisième plaie, che questo è nel 8, capitolo 8 da 16 a 19. ça c'est chapitre 8 de 16 à 19. E qui c'erano le pu, come dire le pu? Le pu, Pidocchio. I pidocchi, e altre Bibbie dice che sono stati le mustiche, Et ici, il y a le zanzare. d'autres versions du le pou et d'autres disent le Le moustique. zanzare, mustiche, le zanzare. Però poco importante. Mais peu importe. Ma quello che è importante era piuttosto che questa terza volta i maghi non hanno potuto fare il miracolo che ha fatto Dio. Donc, ce que je veux dire, La troisième plaie, le magicien ne pouvait pas faire ce que Dieu avait fait. Attenzione a questo cifro 3. Attention avec ce chiffre 3. Alleluia. Amen. Attenzione a questa cifra 3. Attention avec le chiffre Il 3. primo giorno il Satana era contento. Le premier jour, diable Il était secondo content. era contento. Second jour Ma était il content. terzo giorno la terra ha tremato, Gesù è uscito. Mais le troisième jour, la terre tremblait et Jésus E sortit. nella terza qui non hanno potuto. Et le troisième plaie, ils n'avaient pas arrivé à faire Hanno cela. dichiarato, Ils ont déclaré, questo è il dito di Dio. ça c'est le doigt de Dieu. Nella tua vita e nella mia vita Dans ta vie et dans ma vie, devono dire un giorno o l'altro les gens doivent dire un Dio jour è ou con l'autre lui.
que Dieu est avec lui. Alleluia. Amen. Un giorno devono dirlo. Un jour, les gens doivent dire ça. Che sono venuto la notte a ammazzarlo, ma non sono riuscito. Que je suis venu la nuit pour le tuer, mais je n'ai pas reçu. Ho provato una volta e è riuscito, però è ancora in piedi. J'ai essayé une fois, je sais réussi, mais il est encore debout. E vedo che è pieno di angeli nella sua casa, fuoco dappertutto. Et je vois qu'il est plein d'anges dans sa maison et il y a le feu pour Ecco tout. perché abbiamo cambiato la strategia. Et voilà, nous avons changé les stratégies. Cominciare a accusarlo le cose che non c'entrano. Et on commence à accuser les choses qui n'ont pas de sens E per discreditarlo. pour le discréditer. Biloko mosusu ezaliko do baluki na butu titi bazwi yo te. Il y a d'autres choses. Les gens ont Bamoni tant yote. cherché la nuit, ils n'ont pas trouvé. Maintenant, ils vont chercher de dire des mensonges qui n'ont ni queue ni tête. E di là loro cercano a dire le menzogne che non c'è la testa ni coda. Alleluia. Amen. Quando la gente parlano di cose contro te che non hanno né testa né coda, alzati, ringrazia il Signore. Quand les gens parlent de choses contre toi qui a ni tête ni queue, lève-toi et remercie le Seigneur. E la Bibbia dice questo. La Bible dit cela. Quando Neemia stava costruendo il muro, Quand Néhémie construisait le mur, nell'inizio ha detto, ma lasciatelo, cosa pensi che farà? Niente. et les autres disent, laisse-lui, qu'est-ce qu'il pense? Il va faire quoi? Rien. E poi Neemia continuava a lavorare. Et Néhémie continue à travailler. E la gente che non lavora è coloro che sono specialisti a vedere tutti gli errori dappertutto. Les gens qui ne travaillent pas, c'est eux qui sont les spécialistes à voir tous les erreurs des autres. Perché se tu lavori, Parce que si tu travailles, non hai più tempo di guardare al tuo vicino a sinistra o a destra. tu n'auras pas le temps de regarder ton voisin de gauche ou à droite. Ecco perché il diavolo ci mette nella distrazione. Voilà raison pour laquelle le diable te met dans la distraction. Al posto di lavorare, Au lieu de travailler, tu cominci a guardare questo, fa questo, qui non dovevo fare questo, qui non dovevo... Ma cosa? donc, au lieu de travailler, tu commences à regarder, ici ça ne devait pas être comme ça, lui ne pouvait pas faire ça. Qu'est-ce qu'il y a? Allora Neemia, la Bibbia dice, Alors, la Bible ha dit par rapport à continuato Néhémie, a costruire. il a continué à construire les murailles. Però ha sentito che la gente stanno venendo per distruggere il suo lavoro. Et il a écouté que les gens venaient pour chercher à détruire son travail. E hanno preso un'altra strategia, che coloro che lavoravano, gli altri sorvegliavano. Et ils ont pris une autre stratégie. Ceux qui travaillaient, les autres les surveillaient. E a un certo punto questa gente vedeva che questo lavoro sta andando sempre avanti. Et à un moment, ses ennemis voyaient que le travail de Néhémie allait toujours en avant. E cosa hanno detto? Mais qu'est-ce qu'ils ont dit? L'hanno mandato una lettera. Ils l'ont envoyé une lettre. Vieni Viens e che dobbiamo parlare insieme. et nous devons parler ensemble. Dobbiamo incontrarsi Et nous allons nous e retrouver parlare insieme. et parler ensemble. Parlare insieme. Parler ensemble. E la Bibbia dice che era una trappola per distruggerlo. Et la Bible dit que c'était une piège pour le détruire. Ma lui ha capito, con l'aiuto di Dio, di Mais non andare. Néhémie avait compris avec l'aide de Dieu de Hanno ne pas aller. cambiato un'altra strategia. Ils ont changé une autre stratégie. L'hanno mandato la lettera. Ils l'ont envoyé une lettre. E la voce si sente girare dappertutto Et la voix se sentait de partout che tu stai facendo questa opera per ribellarti alle re. et Ezangatana mutu na makolo. Néhémie et ses hommes sont en train de faire cette œuvre pour se rebeller au roi. E poi abbiamo sentito che tu vuoi diventare loro re. Et nous avons écouté que toi tu veux devenir le roi. Quando qualcuno ti cerca nella notte e non riesce, e comincia la guerra di giorno. E la guerra di giorno comincerà sempre a discreditarti. Quand quelqu'un te cherche pendant la nuit, il ne te trouve pas dans la sorcellerie, il commence la guerre du jour. Et cette guerre du jour, c'est juste pour chercher à te discréditer. Alleluia. Amen. Ma ricordatevi una cosa. Mais rappelez-vous d'une chose. Qualsiasi persona che fa questo lavoro contro la tua vita Toutes les personnes qui font ce travail contre ta vie e che osa a parlare le cose che tu non hai mai fatto o non hai mai detto, et qui osent à parler les choses que tu n'as jamais fait, qui n'as jamais dit,
sappia che questa persona sta combattendo Dio. Tu stai tranquillo. Stai Sache que ces tranquillo. personnes sont en train de combattre Dieu. Toi, reste tranquille. Non usare le stesse armi di loro. N'utilise pas les mêmes armes qu'eux. Perché la provocazione viene affinché tu parli e gridi, così possono prendere qualcosa. Parce que la accusare. provocation vient, parce que ces hommes attendent que tu puisses dire quelque chose, comme ça ils profitent de cela. Alleluia. Amen. Quindi hanno detto, abbiamo sentito che tu stai facendo questo. No, questo è tu che lo dice Neemia. Andate a leggere questo libro, è un po' importante. Donc ils ont dit à Néhémie, nous avons écouté que tu fais ceci pour se rebeller contre le roi. Et Néhémie a répondu, ça c'est vous qui dites. Allez lire ce livre de Néhémie, Ha vous allez portato la sua comprendre. opera fino in fondo. Il a fait son travail jusqu'à la fin. Immaginate l'ultima strategia che hanno usato. Imaginez le dernier stratégie qu'ils avaient utilisé. Hanno dato soldi ai profeti conosciuti in Israele. Ils ont donné de l'argent aux prophètes reconnus en Israël. Affinché questi profeti hanno capito che questo uomo è talmente spirituale, non possiamo prenderlo, allora mandiamo dei falsi profeti, la falsa profezia. Donc ils avaient compris que cet homme, Néhémie, était tellement spirituel, ils ne pouvaient pas le prendre facilement. Ils ont donné de l'argent pour envoyer d'autres prophètes pour dire des I faux profeti che prophéties. vengono, l'Eterno mi ha detto andiamo nella camera, nel tempio, chiudiamoci dentro. Cioè le profezie che non avevano, cioè si sembrava spirituale perché le persone erano molto conosciuti. Donc les prophètes qui venaient dire à Néhémie, allons dans les tentes et puis fermons-nous. Donc des prophéties qui étaient comme si vraies parce que ces prophètes étaient reconnus en Israël. Ma tu che fai questo lavoro, Mais toi qui fais ce travail, è tempo di pentirti. c'est le temps de te repentir. Perché se tu non ti penti, Parce que si tu ne te repens pas, un giorno, un jour, nei giorni prossimi, le jour qui vient, dopo la Pasqua, après les Pâques, rischia di essere qualcosa di peggio. tu risques d'être quelqu'un de lourd, Di peggio. et de danger, non, Peggio. ton cas sera difficile, pire. pire, voilà. Alleluia. Amen. Quindi noi stiamo preparando insieme Nous sommes en train de se préparer ensemble, affinché coloro che buttano questo contro di noi, afin que ceux qui jettent ces paroles contre nous, contro di te, contre toi, avranno a che fare con Dio. ils auront l'affaire avec Dieu. Amen. Amen. Allora, eravamo nella terza piaga. C'était nous sommes dans le troisième pleu. Eravamo nella terza che hanno provato di fare ma non sono riusciti. Ils ont essayé de faire, mais ils n'ont pas reçu. Erano dappertutto. C'était pour tout. E hanno dichiarato questo è il dito di Dio. Et les magiciens ont déclaré, ça c'est le doigt de Dieu. E il Signore deve fare la differenza. Que le Seigneur puisse faire la Qualcuno da différence. qualche parte deve dire che questo è il dito di Dio. Que quelqu'un de quelque part puisse dire que ça c'est le doigt de Dieu. Alleluia. Amen. E quarto erano, come si dice, quarto da te in italiano com'è? Sì. Le mosche, in un'altra Bibbia dice le mouche venemineuses. Et quatrième pleu, c'était les mouches veniminées. Da quel momento lì i maghi non ce l'hanno fatto, hanno capito che qui c'è il problema di Dio, non riuscivano più a fare niente. À ce moment-là, les magiciens ne pouvaient rien faire parce qu'ils avaient compris ça c'est le problème de Dieu. Spiritualmente hanno capito che i nostri serpenti ormai sono già dentro, Et spirituellement, ils avaient compris que nos serpents sont déjà au-dedans. quindi noi non possiamo più fare niente. Donc nous ne pouvons plus rien Però faire. ricordati, è talmente testardo, Mais rappelez-vous que è talmente testardo, ils étaient tellement têtus. vuol dire che il tuo caso, il mio caso, Ça veut dire que ton cas, mon cas, Dio può farti uscire da una situazione. Dieu peut faire sortir d'une situation E tu vedi che l'altro dà ancora un'altra situazione nella tua vita. et tu vois que l'ennemi donne encore une autre situation E dans Dio ta fa vie. uscire Et Dieu te fait e sortir l'altro ricomincia ancora. et l'autre recommence Non ha encore. cominciato oggi. Ça n'a pas commencé aujourd'hui. Però ti dico una cosa, Mais je te dis une chose, non mollare. ne te fatigue pas. Non mollare. Ne te Che fatigue qualcuno pas. dice a tuo fratello anche non mollare. Dis à ton frère, ne te fatigue pas. Dile non mollare. Dis-le, ne te fatigue Continua a pas. credere. Continue à croire.
Continua a credere. Continue à croire. Perché il problema è questo. Parce que le problème est, Nella tua sofferenza, dans ta souffrance, Dio vuole giudicare i dei. Dieu veut juger les dieux. Nella tua sofferenza, Dans ta souffrance, Dio vuole giudicare questi stregoni. Dieu veut juger ces sorciers. Dio può guarire la tua malattia. Dieu peut guérir ta maladie. Dio può guarire tutto quello che ti hanno messo Dieu peut te guérir de tout ce qui t'ont nella mis, schiavitù. l'esclavagisme. Ma però quello che Dio cerca Mais ce que Dieu cherche, è come la polizia. c'est comme la police. Quando la polizia cerca le persone che vendono la droga Quand le policier cherche les gens qui vendent de la drogue, e vedono i dealer, quelle piccole lì, ils voient des petits dealers, e cioè non lo prendono subito perché non è il loro problema. ils ne les prennent pas directement parce que ce n'est pas vraiment le problème. Perché vogliono seguire questo per andare a prendere il grosso pesce che è dietro. Ils La, suivent, la sorgente di coloro che manda per distruggere gli altri. ils suivent les petits dealers pour aller trouver les grossistes, Loro donc, boss. leurs patrons. Pour, Perché se tu ammazzi solo la malattia parce que si tu tues seulement la maladie, e la strega o lo stregone che fa questo lavoro rimane, continuerà a fare il suo lavoro tranquillamente. les sorciers ou la sorcière qui fait ce travail reste, il continuera à faire son travail. Dio vuole essere glorificato, lui sta giudicando ogni dei, ogni stregone, ogni qualsiasi cosa che ti ha messo nella schiavitù. Dieu veut être glorifié, c'est pour cela qu'il est en train de juger chaque sorcier, chaque magicien qui t'a mis dans cette Hanno la testa esclavagisme. dura, Ils avaient la tête ma dure, Dio dice gloria a Dio, cioè va bene così, mi va bene, vai avanti, ma sei tu che stancherai. donc dit que gloire à Dieu, continuez à aller en avant, c'est eux qui vont se fatiguer. Oh, diciamo insieme, non mollare, non mollerò. Disons ensemble, ne te fatigue pas, ne te fatigue pas. Alleluia. Amen. E poi la quinta era la morte delle loro bestie. Et le cinquième pleu, c'était la mort de leurs animaux. La stessa cosa deve essere dalla tua, quella parte lì, sei una strega, sei una persona che lavora per il Satana, che ha detto che fin tanto che io non distruggo Emanuele, non lascerò. Guarda che queste persone perderanno piano piano, poco a poco qualcosa. Anche le loro ricchezze. Donc la même chose, si quelqu'un se lève pour te détruire, il dit que moi je ne laisserai pas jusqu'à ce que je vais le détruire. Petit à petit, ils commenceront à perdre leurs richesses. Poco a poco Petit à petit, perderanno. ils Perché perderont. Dio non vuole ammazzare subito. Et Dieu ne veut pas tuer directement. Donc Du coup, poco a poco. petit à petit. Immaginatevi, quando abbiamo parlato del sangue, noi lo prendiamo normale. Imaginez quand on parle de sang, on prenait cela Ma che normal. infezione era in tutto il paese? Mais quelle infection qui était dans tous les pays. Le rane, già da vedere. Donc, à voir seulement les animaux qui mouraient. Le rane, grenouille. À voir seulement les grenouilles qui mouraient. Juste à voir, c'est déjà. Solo un pezzo che è ritornato nel mare, nel fiume. C'est seulement le paix qui Ma était tutti gli altri retourné. sono morti nel loro paese. Mais tous ceux qui étaient morts dans leur pays, Tutti sono morti nel loro paese. tous sont morts dans E l'Égypte. solo per l'intercessione di Mosè. C'était juste pour l'intercession de E Moïse. Dio non l'ha tolto lì. Dieu n'a pas enlevé de là. Le streghe, Les sorciers, le persone col cuore duro, Le che lavorano person- con il diavolo, les personnes avec le cœur dur et qui non hanno travaillent avec pietà le di diable, te né di me. ils n'ont pas pitié de toi ou de moi. In questi giorni De ces non jours, c'è neanche pietà per loro. il ne faut pas avoir de pitié pour eux. Alleluia! Amen. Raccoglieranno le rani nelle loro case. Ils récolteront des grenouilles dans leur maison. Alleluia! Amen. E puzzavano. Et il y avait ça puait. Allora, e adesso sono le bestie. Maintenant, si c'est les bêtes, Oh, devo leggere veloce così andiamo un po' avanti. nous allons lire un peu rapide, comme ça on y va en avant. Le bestie, cioè, le bestie nel Medio Oriente, anche nella nostra parte, rappresenta la ricchezza. Les animaux, dans ce temps Les ou dans troupeaux. notre temps, ça représente la richesse. Ma Dio ha toccato anche questo. Dieu a touché aussi la richesse. Alleluia. Amen. Perché non volevano pentirsi.
Parce qu'il ne voulait pas se repentir. Se tu non vuoi pentirsi da un male che tu hai fatto, Si tu ne veux pas te repentir par rapport au mal que tu as fait, ecco il male che continua a crescere nella tua vita. et voilà, le mal continuera à croître dans ta vie. E poi sesto hanno visto dall'altra Bibbia dico furoncoli, però sono le ulcere. Ulcere. Sixième plaie, il y a D'autres Bibbie l'ulcère. dicono che le furoncoli, ma sono le ulcere, certaine Bibbie. Dans certaines Bibles, c'est ulcère. E questo ulcera ha toccato. Immaginatevi già, le altre bestie sono morte Imaginez un peu, d'autres bêtes étaient déjà mortes e gli altri sono toccati dall'ulcera. et les autres étaient touchés de l'ulcère. Solo Dio può fare questo. C'est seulement Dieu qui peut faire Qualcuno cela. alza la sua mano destra e dice che il mio Dio è grande. Quelqu'un lève sa main droite et dit, mon Dieu est grand. E qualcuno dichiara che la mia Pasqua è perfetta. Et quelqu'un déclare que ma Pâque est parfaite. Qualcuno dice che Gesù è la mia Pasqua. Quelqu'un dit que Jésus est ma Pâque. Amen. Allora, la sesta era le grêle. Ulcère. Comment on dit grêle? Non. 6, je dis le furoncle, ou le 7 maintenant c'est la grêle. Gradine. Et septième flot, La c'est les pluie grêles. de glace, come on dit là. Tombe. La pluie des grêles, des glaces, pardon. Ma ghiaccio che è mischiato col fuoco, solo Dio può fare una cosa di simile. Et une glace Fuoco qui est e l'acqua, mélangée ma avec che le non si feu. spengono, Le feu qui ne se tenait pas, ma che insieme col ghiaccio. mais ensemble avec le glace, les glaces. E 8 era le sauterelles, come in italien? Le cavallette. Et huitième, c'était les sauterelles. Mhm. Hanno coperto tutto lo spazio. Il y avait des sauterelles partout. Oggi Dio non farà più questo. Aujourd'hui, Dieu ne fera Perché ci plus sono tanti cela insetticidi. parce qu'on manquera l'insecticide. Alleluia. Amen. Andiamo avanti, vai. Allora dice il nonno, ha sentito il nonno? Et neuvième, Prima di arrivare al 10° di fare uscire il suo popolo, avant d'arriver au dernier plaie pour faire sortir son peuple, tenebre, les ténèbres. Dio della creazione. Dieu de la création. Nel Genesi, Le Genèse, le tenebre coprivano. le ténèbre Prima di couvrait. creare c'erano le tenebre. Avant de créer, il y avait le ténèbre. E ha parlato, Et Dieu a e la parlé luce sia, et que la lumière e la soit luce fu. et la lumière fit. Prima di fare uscire il suo popolo, Avant de faire sortir son peuple, ha portato anche questo piaga di tenebre. il a apporté encore ces plans de Se voi de guardate questo ténèbres. tenebre, Si vous voyez ces ténèbres, io penso che è proprio l'immagine di tenebre che era prima. je pense que c'est la même image de Perché la ténèbres qui Bibbia était dice che avant. nessuno si spostava. Parce que la Bible dit personne se déplaçait. Non vedevi neanche il tuo dito, cioè, non sapevi, cioè, un tenebre incredibile. On ne voyait même pas les doigts, Tu donc non il n'y vedevi avait neanche la rien. tua moglie. Donc le ténèbre terrible. Alleluia. Amen. Ma nel campo di Israele, Mais a dans le Goshen, camp d'Israël, c'era luce. il y avait la lumière. Alleluia. Amen. C'era la luce. Il y avait la lumière. La luce La lumière che Dio, che rappresentava il suo popolo, Dieu représentait son peuple. era in mezzo al suo popolo. Il était au milieu de son peuple. Lasciami dirti, Laisse-moi te tu dire, puoi essere nella schiavitù tu peux être dans l'esclavagisme per più anni, pour beaucoup d'années, ma avere la vita in te. mais avoir la vie en toi. Magari in questo momento preciso ti stanno massacrando, Peut-être dans ces moments précis, ils sont en train de te massacrer, ti stanno distruggendo, ils sont en train de te détruire, ma la luce è in te. mais la lumière est en toi. È la cosa più importante. C'est la chose la plus importante. Alleluia. Amen. La Bibbia parla nel Luca capitolo 16 La Bible parle dans le livre de Luc chapitre di 16, Lazzaro, Lazare, un uomo che è esistito davvero, un homme qui che aveva l'ulcera avait ulcère dalla testa in piedi. de la tête jusqu'aux pieds. Lasciami dirti che questo uomo non sapeva neanche come sedersi, il dolore dappertutto. Donc cet homme ne savait même pas comment s'asseoir parce qu'il y avait des douleurs partout. In più non aveva neanche niente da mangiare. Et de plus encore, il n'y avait rien à manger. E quello per incoraggiare te. Ça c'est pour Magari t'encourager. pregando, Tu pries, tu non vedi quello che tu stai aspettando. tu ne vois pas ce que tu es en train Magari d'espérer. dopo questi 3 giorni,
Peut-être ces 3 jours, e tu non ricevi apparentemente qualcosa. tu ne reçois pas l'appartement ou quelque chose. Apparemment. Apparemment ou quelque chose. Ma tu senti che tu sei con Dio, Mais tu sens que tu es avec Dieu. cammini con Dio, Tu marches avec Dieu. sei santificata. Tu es sanctifié. Hai una buona risposta qui. Tu as une bonne La réponse ici. luce di Dio La lumière de Dieu è nel tuo campo, est dans ton è nella camp tua vita. et dans ta vie. E questa luce Et cette lumière, è una luce eterna. c'est une lumière La éternelle. gente vede che tu soffri. Les gens voient que tu La souffres. gente vede che il tuo ministero non ha niente. Les gens voient que ton ministère n'a La rien. gente vede che il tuo corpo non ha forma. Les gens voient que ton corps n'a pas de La forme. gente vede che tu sei veramente, cioè, non ha fatto neanche l'università, non ha finito neanche la scuola. Les gens voient que tu n'as fait même pas l'université Ma ni l'école. basta che tu abbia Gesù nella tua vita. Mais il suffit que tu aies Jésus dans ta vie. Questa è la cosa più grandissima che una persona può avere. Avoir Jésus, c'est la chose la plus grande que quelqu'un Mantiene peut questa avoir. luce camminando nella verità. Garder ces lumières et marcher dans la E vérité. la Bibbia dice, Et la Bible dit, quando Lazzaro è morto, quand Lazare est mort, si è ritrovato in paradiso. il s'est retrouvé au paradis. Oh, alleluia. Amen. Oh, gloria a Dio. Gloire à Dieu. Perché la sposa di Cristo Parce que l'épouse du Christ, non è attaccato dei beni materiali. il n'est pas attaché de biens matériels. Non siamo attaccati di questi beni che vediamo. Nous ne sommes pas attachés de ces Un biens que giorno nous tu voyons. lascerai il tuo lavoro. Un jour, tu laisseras Un giorno tu ton lascerai travail. tutti i milioni che hai. Un jour, tu laisseras tous les millions Un que giorno tu as. lascerai la chiesa che ha milioni di membri. Lascerai. Un jour, tu laisseras des millions de membres dans Un l'église. giorno lascerai anche la persona lì che ti confidi tutti i giorni a telefonare. Un giorno vi separerete. Un jour, tu laisseras, tu te sépareras aussi de la personne que tu téléphones tous les jours. Ma dove andrai? Et où tu iras. Alleluia. Amen. Nella sua sofferenza Dans sa souffrance, aveva la speranza. il avait l'espérance. Non è andato in cielo perché era povero, no. Il n'est pas allé au ciel parce qu'il était pauvre, non. La malattia o i problemi li hanno toccato perché l'hanno toccato, ma essendo nella vita di santificazione. La maladie, le problème qu'il a touché, l'a touché, mais il était dans la vie de sanctification. Quindi dice a qualcuno, Donc, dis à dice a quelqu'un, qualcuno, non amo Dio per quello che mi dai. n'aime Alleluia. pas Dieu par rapport à ce qu'il te donne. Dillui che io amo Dio per quello che Lui è Dio per me. Moi, j'aime Dieu parce qu'il est Dieu pour moi. Alleluia. Amen. Questa è la nostra speranza. Ça, c'est notre espoir. Questa è la nostra speranza. Ça, c'est notre espoir. E la Bibbia dice nel 10° piaghe, abbiamo visto che era poi lui stesso che l'ha detto, non voglio vederti più nella mia presenza. Il giorno che tu verrai qui, morirà. Et 10e plaie, nous voyons, c'est lui-même Pharaon qui avait dit à Moïse, je ne vais plus te voir dans ma présence. Le jour que je te verrai ici, tu vas mourir. Mosè ha detto, l'hai detto. Moïse a dit, tu l'as dit. Alleluia. Amen. Quindi, anche se era da Dio, Donc, même si c'était de Dieu, ma la porta era la parola che deve uscire. et la porte, c'était la parole qui devait sortir. Guardate la potenza di quello che noi diciamo. Regardez la puissance de ce que nous disons. Ecco come fanno anche dall'altra parte. Et voilà comme ça fait aussi de l'autre Ti côté. spingono Il te pousse soltanto per prendere una parola che esce nella tua bocca. juste pour prendre une parole qui sort de E ta da bouche. questa parola lo portano in un mondo occulto per condannare te. Et avec cette parole, ils amènent cela dans le monde occulte pour te condamner. Alleluia! Amen. Tu l'hai detto Tu l'as dit e sarà solo così. et ça sera que comme ça. Quindi non era Dio, Donc ce n'était pas Dieu è Faraone che ha dichiarato. et c'était Pharaon qui avait déclaré. Ha dichiarato la morte di Mosè. Il a déclaré la mort de E Moïse. lasciami dirti che Et laisse-moi te coloro dire che hanno que fatto il piano che tu muore, ceux qui ont fait le plan de te faire mourir, loro che moriranno. c'est eux qui vont mourir. Non ho sentito un amen qui. Je n'ai pas senti écouter un amen. Coloro che stanno facendo un piano che tu possa sparire, Ceux qui sont en train de faire le plan que tu dois disparaître, c'est loro che spariranno. c'est eux qui vont disparaître. Amen. Alleluia. Amen. Perché lui che ha detto, Mosè, il giorno che tu apparirai qui, morirai. Parce que c'est Pharaon qui avait dit à Moïse, le jour que tu vas apparaître ici, tu
tu vas mourir. E tu l'hai detto. Et Moïse a dit, tu l'as dit. Tu l'hai detto. Tu as dit. Ecco, da quel passo, andiamo quasi a De ce temps-là, noi possiamo vedere che Dio, versetto, vado veloce ancora, torno indietro, dal versetto lì, è detto che Esodo capitolo 12, è detto che il sangue, ha detto io voglio fare adesso per farvi uscire da qui. la Bible dit, je vais vous faire sortir d'ici. Il versetto 13 dice così, Esodo 12 dice, versetto 13, le sang vous servira de signe, il sangue vi servirà dei segni Le sang vous servira de signe sulle case sur les maisons, dove voi sarete. là où vous serez. E il sangue, Le sang, io verrò il sangue. Dieu voit le sang. No, Dio ha detto io Ah. verrò il sangue. Dieu a dit, moi je verrai le sang. E passerò al di sopra di voi. Et je passerai au-dessus de vous. E non ci sarà né piaga né che vi distruggerà e quando io castigherò i vostri nemici. Ça sera, ça sera pas une plaie qui va vous tourmenter quand je vais maltraiter vos ennemis. Allora Dio sta dicendo, Dieu est en train de dire, mettete il sangue nella porta della vostra casa. mettez le sang dans les portes de vos maisons. Mettete il sangue. Mettez le sang. Mettete il sangue. Mettez le sang. Io passerò. Moi je La passerai. parola passerà sopra la vostra casa. Cette parole passerait au-dessus de vos E maisons. questa parola che vuol dire Pasqua. Et cette parole qui veut dire la Pâque. In ebraico pesha. En In hébreu, ebraico. pécha. Alleluia. Questa parola, da questa parola che viene Pasqua. Et de ces paroles qui vient le mot Pâque. Quando vedo il sangue, Quand je verrai le sang, Pasqua. la Pâque. Quando vedo il sangue, Quand je verrai le sang, la Pasqua. la Pâque. Quindi io passerò sopra. Donc moi je passerai dessus. Da dovunque sarà il sangue, Partout où il y aura le sang, quella casa lì cette maison-là, non morirà. personne ne mourira. Né una bestia, Même pas un animal, nessuno morirà. personne ne mourira. In quella casa lì, Dans ces la maisons-là, piaga che toccherà i vostri nemici, la piaga che toccherà i vostri nemici, le plaie qui touchera vos ennemis non vi toccherà. ne vous touchera pas. Questo è il nostro problema. Ça, c'est notre problème. Questo è il nostro problema. Ça, c'est notre problème. La piaga Le plaie che tocca i nostri nemici qui touche nos ennemis non potrà toccarci. ne pourra pas nous Se toucher. vede il sangue, Si voit le sang, se vede il sangue, si voit le sang, se Dio vede il sangue, si Dieu voit le sang, e lui lo farà. et il fera. Questo è nel Vecchio Testamento. Ça, c'est dans l'Ancien Testament. È il giorno nel giorno, Le jour, no, era la sorella che faceva il suo il y avait une sœur qui business. faisait son business. Nel giorno, questo era nel Vecchio Testamento che Dio diceva. Ça, c'était dans l'Ancien Testament que Dieu E il disait. Vecchio Testamento è l'ombra o la preparazione delle cose che devono accadere. Et l'Ancien Testament est l'ombre ou la préparation des choses qui devaient arriver. E sulla croce a Golgota Et sur la croix de Gesù ha Golgotha, dato la sua vita. Jésus a donné sa vie. E l'ultima parola ha detto che tutto è adempito. Les dernières paroles qu'il avait dit, tout est accompli. Perché? Pourquoi? Perché lui era questo agnello pasquale. Parce qu'il était l'agneau pascal, Questo agnello che doveva morire cet agneau qui devait mourir per dare la vita pour donner la vie a tutti quanti. à tout le monde. Alleluia. Amen. E questo vogliamo finire oggi a vedere nell'Apocalisse capitolo 5, Nous voulons finir aujourd'hui à voir au livre de l'Apocalypse chapitre 5 che la Bibbia dice così. Leggete dal primo versetto, que la Bible dit ceci, lire dans le premier verset. ma però qua penso che faremo a causa di tempo. Apocalisse 5, comincio da 6. Apocalypse 5, ici je vais commencer par ci. Et je vis au milieu du trône des 4 êtres vivants et au milieu de vieillards un agneau qui était là comme immolé.
Il avait 7 cornes et 7 yeux, qui sont les 7 esprits de Dieu envoyés par toute la terre. Il vint et il prit les livres de la main de celui qui était assis sur le trône. E in questo versetto, De ces versets, nel primo versetto dice che Giovanni ha visto che c'è un libro che nessuno era capace di prendere, neanche di aprire, neanche di rompere i sigilli. dans le premier verset, Jean avait dit et avait vu un livre que personne n'était capable d'ouvrir. E nel versetto 6, ho cominciato nel 6, versetto 5, l'anziano ha detto non piangere perché ecco l'agnello, così ha visto tutto questo. E versetto 8 dice, quand il prit le livre, les 4 êtres vivants et les 24 vieillards se prosternèrent devant l'agneau. Donc, dans l'histoire, le verset 5, il y avait un ancien qui a dit ne pleure pas tout. Et au 8, c'est là qu'il a dit quand il prit le livre, les 4 êtres vivants et les 24 anciens se prosternent devant l'agneau. Tenant chacun une harpe et de coupes d'or remplies de parfums qui sont les prières des saints. Et ils chantaient un cantique nouveau en disant, tu es digne de prendre les livres et d'en ouvrir le sceau, car tu as été immolé et tu as racheté pour Dieu par ton sang des hommes de toute tribu, de toute langue, de tout peuple et de toute nation. Allora, qui Giovanni ha visto l'agnello che era come immolato. Et ici, Jean a vu l'agneau qui était comme immolé. Essendo immolato, Et être immolé, ha il potere il avait le pouvoir di prendere il libro. de prendre le livre. Lascia che egli prenda il libro della tua vita oggi. Laisse que cet agneau puisse prendre le livre de ta vie aujourd'hui. Lascia che egli prenda il libro della tua vita oggi. Laisse que lui prenne le livre de ta vie aujourd'hui. E che lascia che egli possa aprire le pagine che gli altri hanno sporcato. Laisse que lui puisse ouvrir les pages que les autres ont saluées. Nel nome di Gesù. Au nom de Jésus. E noi vogliamo avere questo tempo di credere a questa potenza del sangue di Gesù. Nous voulons avoir ce temps de croire à la puissance du sang de Jésus. Tutte le case che vedono il sangue, Toutes les maisons que je verrai le sang, chiunque che è dentro, tous ceux qui ont dedans non moriranno. ne mourra pas. Io non so cosa sta succedendo nella tua vita. Moi, je ne sais pas qu'est-ce qui se passe dans ta vie. Tu non lo sai neanche per la mia vita. Toi, tu ne sais pas non plus pour ma vie. Però sappiamo una cosa, Mais nous devons savoir une chose. che se noi abbiamo il sangue, Si nous avons le sang, e questo sangue, la potenza del male non potrà mai toccarci. avec ce sang, la puissance du mal ne pourra jamais nous toucher. L'abbiamo chiesto questo sangue per purificarci, Nous avons demandé ce sang pour nous purifier, per lavare la nostra roba, Pour- vestiti, pour laver notre robe, del nostro spirito, de notre esprit, per lavare quello dell'anima, pour laver la robe de per l'âme lavare quello del corpo. et de laver la robe du Ma corps. questa sera Mais ce soir, li stiamo mettendo specificamente nous allons le mettre spécifiquement sulla nostra vita, nostro destino. sur notre vie, notre destinée. Essendo sulla terra, Être sur la terre, e tu sai quello che ti sta disturbando in questo momento. tu sais la chose qui est en train de te déranger ce moment. À ce Lascia moment. quello che ti disturba. Laisse ce qui te dérange. Loro erano ancora nell'Egitto Ils étaient encore en Égypte quando hanno visto tutti questi miracoli. quand ils avaient vu tous ces miracles. Quindi magari tu senti ancora una schiavitù, senti qualcosa. Peut-être tu te sens encore Un blocage da qualche l'esclavagisme, blocage de quelque part. Poco importa. Peu importe. Ma dentro in questo Egitto, nel mondo lì che loro hanno chiuso, hanno fatto questa cosa, Mais au-dedans de cet Égypte, donc de là où ils ont fermé toutes choses, invoca il sangue. invoque le sang. Invoca il sangue. Invoque le sang. Perché questa sera, Parce que ce soir, come la Bibbia dice, comme la Bible dit, egli passerà sopra. il passera dessus. Quando vedrà il sangue Quand il verra le sang nella tua vita, dans ta vie, tu avrai la vita. tu auras la vie. E questo sangue che noi invochiamo adesso, Ce sang que nous invoquons maintenant, che quello noi che applichiamo adesso, ce que nous appliquons maintenant, è un sangue che porta la vita a noi.
C'est le sang qui apporte la vie à nous ma che giudica i nostri nemici. et qui juge nos ennemis. Alleluia. Amen. Credendo a questo, Croyez en ça. che sta giudicando coloro che ti hanno chiuso, Il est en train de juger ceux qui t'avaient fermé. coloro che non vogliono il tuo destino sia positivo. Ceux qui ne veulent pas que ton destinée soit positive. Il sangue sulla tua vita oggi Le sang dans ta vie aujourd'hui sarà il loro problema questa sera. sera leur problème ce soir. Coloro che vanno dai maghi, da stregone, Ceux qui vont vers les magiciens, les per sorciers, distruggere la tua vita, pour détruire ta vie, chiama il sangue questa sera. appelle le sang ce soir. Non è il sangue di lavare te, Ce n'est pas le sang pour te laver, ma è il sangue che dà a te la vita, mais le sang qui te donne la vie. ma il sangue che giudica il tuo oppressore. Le sang qui Les oppresseurs. juge tes oppresseurs. Basta. Fini. Adesso basta. Maintenant, fini. C'est fini. Amen. Amen. Ci alziamo in preghiera. On se lève dans la prière.